Lapu ke alangli madu ta chinilo. Miss Clearmina Bongrungpi, Miss KYF 2023. Hemphu Resort! Dukan along itum kachihumri aphansi nangtum manai tu chuni. Tangme lo pu ke. Kardom kadokave Karbi Solang do arat, kechengsi kurvangthulo neli Chonghong Dili Official a-channel nanglangdun an akorte ingjir atum aphan. Lasi pini neli nalo kedo pote, nangtum ladak kelang pen chinine chinine ke-ongdung atum ke chini tahai po. Lasi nelitum non kedo lake pu ejirpo, lapu ejirpi atum pensi kevang. Lake nelitum non kedo ke Hemphu Resort. Lake konatlo pote, adim ke West Karbi Anglong, Hamren. Along do-ikvik, ladak resort lo lapen isi view point lo. Non nelitum dak kedo ke la views kelang adim iklo jo. Nelitum nangpaklangpo neli jirpo mama ma, jirpi mama ma. Lapu ke nelitum asar lo. Nelitum a-group leader lo. Lasi alangli pen pitong ningje ini. Kardom nanglitum laso channel along kelang pen kadokave mane pachethang pipo lapen laso Hemphu Resort abang ansose monit pavangji aphan mane pachethangji aphan nanglitum share po lapen comment mesen tokpo pusi ning thepon. Choro lo sir. Apu ta korte lo, nelitum vang rapet akorte lo. Kardom, ladak resort langmepik lapen ke ladak a-view point ta mepik. Mepik, yo. Choro lo. Lapu ta neli jirpo lo, nelitum vang rapet. Nangli channel abang subscribe dun piktha lo itum ta. Okay, thank you so much. Lapu dolang inut bivet lo, lapu ke alangli madu ta chinilo, Miss Clearmina Bongrungpi, Miss KYF 2023. Miss KYF 2023. So, nangli ladak Hemphu Resort along kevang pen nangli kopilo matha ke? Adim ke akimi lang, resort ke system ke kangtup mi lang lapen adim ta peaceful o, peaceful. Pura ekdom langroi langjeng ekdom hedi. Hedi. Ekdom rit lahai pensi pura cover ma hedi. Peaceful o mane inut nang dojo nang hum thi ding. Tomon vangjir ma tumi hedi. Vangjir ma hedi. Anpar kejui ahormu do. Kejui ahormu ta do, jojot ta do. Jojot do. Anke pu abang ke yo? Pu abang ke Hamren area lo di? Lapen nanglitum aphan isi chiningrilo, nanglitum vangjui pusitame, ladak kecho ahormu van sitame, la kecho ahormu apacket abang dustbin do, dustbin along var kangtha. Adim mepik lasi, please pen pahe ladak nangpater ik der ik lan chalo. Kedo kethak chepangthir nangji di. Lake view point lo, guys. Anke ladak ke yo, pini kecho ahormu chovan pote ladak cho longpo, jun longpo, lapen pu dustbin sitame do. Lapen hala pu ke la mandu soso ason jo, ta thengsong lo. Ke langmepik. Hamren Hemphu Resort! Hemphu Resort, I love you! I love you, Hamren! Hamren long live! Hamren Resort! Hamren Resort! Yo, ladak si do lata. Non ladak mandu along kangni dampo. Kardom, guys, kardom, kardom, kardom. Domesen, bang, bang, ingsam dok. Tomon ta vangpik. Tomon ta vangpik, ingsam dok. Ha, pu anung ke views ta ke kalang lo. लाजवाब। ओ भाई। अभी सोचा नहीं होगा इस तरह जगह मिलेगा। वही तो। Resort place lo. Tovar ta me-olo. So guys, ilitum madu ta chinilo, kedo kethak chepangthirlo pote monit aning ke ingthir jirpo. Lasi labangso dustbin kebi choro ikpiklo, Hemphu Resort alanglitum a-committee atum aphan sitame. Dustbin ke nahok sitame do nangji, adim ilitum alongri jongsi ingthirlo, mate kedo kethak adim jongsi ingthirlo pulote ining sitame ingthirpo. Lasi kadokave sitame kechengsi ke chepangthir nangji. Love do ilo yo, ladak ta, mane longni lo, inglong hini apuchong alongsi son kekim kim lo, love do bok lo. Hemphu Resort kevang atovar iklo jo. Ono manongsi selam ikbom na. Nahok le, nahok le dodam pusita epok ke ingkrang nangji apotsi jo. Anjo pon nangkoi ke. Ano abangke nelitum choran abangke thik-etlo. Lasi lapu alangliphan chorolo. Neli ta Terang. Be sangho pon. Bang kalang. Bihim Hotel pusi pu, ladak ke konane nangli than-ikji ma? Dak ke Hamren Thailangso boya kimi lo. New Market dei? New Market lo. Choro lo nang lasi. Nanglitum kadokave ta jongsi choran abohari bom pulote Hamren abang pulote ladak nanghumri tame, item me-o, kecho kejun ining sampik lapen clean o mane ingthir-ik-o. Lasi nangli pine kepu do-i ma? Neli puji abang ke lapu helo je. Bang tame dei. Oh, ilitum Karbi atum sitame business ahin kapaphrangdun thekji aphan. Lasi ilitum Karbi atum sitame Karbi methang hotel along mate methang dokan along ilitum kachihumriji aphansi nanglitum aphan nangtum choningrilo, itum Karbi akhei atum an sitame ilitum lasonsi aphrang dambomji aphan. Itum ta matha ponbom nang pulo, lasi Hamren jongsi nangtum vang pulote, East West Karbi arat atum an sitame jongsi nangtum an chu mesen mesen pen nangtum chuji ninghang pulote neli hotel dak Bihim Hotel pu dak signboard tok-ang do. Lasi nangtum dak nang Bihim Hotel. Oh, Bihim Hotel ladak Presbyterian Mission School, school adung het lo. Lasi nangtum nanghumri-iknon, nangtum kecho mesen mesen ahan, an chulongji. Kangmoi, kalangdang, hanserong, chutney, son phli son pho la-an doji. Item do-iktik. Item do-iklo, lasi nangtum vang-ik tame. Ta, tangte, choro lo. To, ante, lapu nelitum arpet, nelitum group leader lo, nelitum asar pen lamthe isi bak arju ponnang ladak. Hotel, Bihim Hotel along kopi tong kecho kejun kelong ne koson pipi item ne alangli ahin pen arju ponnang. Oh, choro parpiklo alangliphan, nangliphan, nangli lam chipaduk ajok. Ilitum Karbi akulat kecho, an mari kethe akulat ke Hamren along ke ne kechini ateng mate akaprek along damlongle lang ajoksi, dak an choro rong. Ta dak pen ke minhok ta avelo ma pusi neli matha pon. Kalang. Athema ne akangthir ahormu ke kasu phole pensi langji. Kalang. Nang pina pajir apo akasu phole jongsi meme ingthir the pen kipun ahan jongsi me-o ta, nang monit teman kangkang do. Kalang. Tame Hamren kevang hon di Hamren nangtheklo pen. Mari nangthi cheng akulat ke lahenlo. Dak henlo, Bihim Hotel. Dak, Bihim Hotel. Dak kevang pen, dak laso kulat pen kevang pen ke di. Ne nahok ta mari thik tung te. Non he si chethana. Ne akaprek kaprek nang thik nang tung. Kaprek ne apor pen thik nang nang. Abang anam kom na do ta. Sitame dak ke cholong ning kangsam ason ke alangliphan mehta pulo. Ne nangliphan. Dak ke cholong ning kangsam nang kon. Ephong vang ba nangtum nanghumri tha, chokang tha. Anke nanglitum akai along isi matha kan ko je. Laso kulat along an ke ke. Ning sam. Ingthirpik, lapen nangning sampik ko matha kan. Choro lo.